Komi niŋ i naata Gambia, n ka Mandinka kaŋo le fo. But the first language, wo le mu school ti, English, n ka miŋ karaŋ, wo le mu n na national language, a ka n na officeolu taamandi. So Gambia la second language is English. German la second, German niŋ i naata jaŋ, Gambianoo la second language mu muŋ ne ti, a la second attitude mu muŋ ne ti? Jamaican style. Gambianoo ye a own daajikoo soto le. Bari na, Jamaican style le siyaata ntolu, wo le mu n na second daajikoo ti. Wo le mu sabaroolu ti, reggae pileelu, m bi taa la dulaalu to, m be Jamaican style o ke la yuutaloolu, m be n na ɲiŋ kuŋolu rough la, rasta, Gambianoo ka a ke le. A la kuŋo la style o bee taata naata rasta le mu. Wo le mu n na second style ti niŋ a naata kuŋo la topatoo la. Ŋa rasta le, n na ideology tilinta rasta kuwolu to baake. Fulanjaŋo, n na behavior, a maŋ naki America bala de. N na behavior, a maŋ naki ko, a too duŋ faŋ, m maŋ a loŋ m be a fo la ɲiŋ African saatewo faŋo felenti. Angolanoo la style o bala de. Ntolu la lifestyle o, a nakita Jamaica le bala, because we copy Jamaica. Wo le ye a sabu Jamaicanoo niŋ i naata i ka a fo Gambia is a young Jamaica, because n na attitude niŋ i la attitude nakita ɲoo bala. N ka itolu le copy. Rasta wo, daaji koto wo, niŋ n travel ta. Hani tubaabu musoolu faŋolu ka ntolu je le ka a je komi n nakita Jamaica le bala baake. So ntolu daajikoo faŋo dammaa ka a tandi moo la ko mu kunjaa le ti. Jamaican life system o niŋ kunjaa le match ta. Gambianoo life system o niŋ kunjaa le match ta. Gambianoo be Spain, i buka a moyi deportation o bota Spain. I buka a moyi a bota France. I buka a moyi a bota Malta. I buka a moyi a bota Portugal. Always Germany. Ite ɲanta ka muŋ ne je wo to? Ɲanta le ko n daajikoolu le na kuwolu fucking tiɲaa wo dulaa to. I ka naa i ka moolu batandi i ka a fo ko haa deportation, deportation. What deportation? Ali ŋa a fo n na moolu ye daajikoolu dadaa. Ali a fo i ye ko i la asylumolu prevent i faŋolu ye. Ali a fo i ye a stop ka loo ɲiŋ siloolu kaŋ jaŋ. I ye taa dookuwo la. Itali jaŋ moolu ka wuli ka taa dookuwo la i ka naa. Haa? Ite ɲanta wuli la ka taa dookuwo la i ka naa. Moolu be siiriŋ ɲiŋ dulaa to. 300 moolu baloo fasandi wo dulaa to. Niŋ i ko i be diyaamu la ko haa, i ye a loŋ nte maŋ lafi nte ŋa taa dookuwo la. Muŋ ne i maŋ lafi i ye taa dookuwo la? Ŋa a miira ko i taa school le, i ye baŋ ka taa school. Wo le dookuwo kale, doolu la school, doolu la dookuu soto. Niŋ wo faŋo taa kaŋ jaakali baake miŋ ka a fo ko nte maŋ dookuwo soto. I la school taabaliyaa, wo le ye a sabu i maŋ dookuwo soto. Moo te karaŋ na Germany kono i maŋ dookuwo soto, a maŋ possible. Niŋ i ye moo wo moo je, a maŋ soŋ dookuwo la, woto i maŋ dookuwo dii a la, a ye i baŋ ne ka taa school, i ye a block. Germany jee, ate le mu bankoo ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ka taa school, i ye school muta, dookuwo niŋ i ye a diyaamu i ka a dii i la le. Bari i ye moo wo moo je fanaŋ i maŋ soŋ ka dookuwo dii a la, a maŋ soŋ ka taa school. Woto moo wo moo fanaŋ ka taa dookuwo la, i ye a la dookuwo kuntu, i ye a ɲininkaa a la kayitoolu la because a ye interview le ke, i maŋ a la results olu taa. I ka i la kayitoo naati, i maŋ soŋ, i ye a stop. So each and every person, koleyaa be a la kuwo to, ali a ɲininkaa, something is wrong somewhere else, a ye a loŋ ne a maŋ lafi ka a fo. I bi jee moolu batandi le ka a fo moolu ye ko haa, you know, i ye nte la dookuwo stop le, haa, bari i maŋ lafi nte ŋa dookuwo ke. Moo wo moo ye a je Germany kono, i maŋ lafi a ye dookuwo ke, ali a ɲininkaa. Ali a fo a ye ko i maŋ soŋ ka taa school le, wo le ye a sabu i la dookuwo londi. I ka moolu batandi jaŋ. Haa? I ka moolu batandi jaŋ. Germany ne mu wo country ti. Niŋ i ye i la dookuwo stop, i maŋ soŋ ka taa school le. Niŋ i maŋ soŋ ka dookuwo dii i la, woto i maŋ soŋ ka taa school le. Woto i bi taa kaŋ school le nuŋ, i naata dookuwo ɲiniŋ, woto i story miŋ dii i la, i maŋ wo le taa. I la asylumo maŋ exhaust, i ye a kuntu. I ye a kuntu, i ko i ye lawyer taa. I taata i ye lawyer taa, i la kayitoolu paak wo dulaa to, i maŋ soŋ ka naa ka diyaamu lawyer ye. Woto i ye loo lawyer kunto ka a sign i la kayiti kuwo la kuwo la. I ye a paak lawyer bulu, i ka taa i la musu baayaa. Woto i ye a paak i la lawyer bulu, i ka taa i la hamoo to. Woto i ye a paak i la lawyer bulu, i buka a call. Ite ko ite la lawyer ɲanta ka ite call. Lawyer kiliŋ, 300 asylum seeker le ka tara wo bulu. 300 cases le ka tara wo bulu. Ite maŋ loo wo kuŋo to. I ye kodoo bondi, i ye a dii a la, a ɲanta miŋ je la, i ye a sayindi. Haa? I ye a fo a ye ko niŋ i ye n na case fight, niŋ ŋa dookuwo start rek, n be i kontaanindi la le, m maakoyi doroŋ. A ye sawara faŋ pour ka dookuwo ke i ye. I ka lawyer press le. I ye a tandi la ko nte be dookuwo start la le. Hani ite faŋo ye m maakoyi ŋa ɲiŋ ka, nte faŋo be i pejee la, i be kontaani. I ye a sayindi. Bari i ye i daa bo moolu la kuwo to, i bi taa siiriŋ dulaa to ka a fo, haa, mister, no problem. Woto LMD, LMD, last minute de wo, last minute de wo. Gambianoo maŋ patience soto. Gambianoo ka koronto le. Gambianoo niŋ i ye a sindi dulaa kiliŋ a ka fiti le. So i ye moolu dahandi ka naa ka moolu batandi jaŋ ka a fo moolu ko haa deportation o keloo ke. Adama Barrow be a daajikoo la, how many years a be a daajikoo la? Haa? Hani saayiŋ i be moolu deport. Ite ye a miira Adama Barrow le, Adama Barrow buka naa naŋ jaŋ de, ka naa fo Gambia ko ali i seendi naŋ. Ate be a yaa la. Aduŋ billahi wallahi tallahi, Adama Barrow diinoo niŋ a sawoo i ka naŋ deport. Bari a te kuu noo la. Bari ɲiŋ ne semboo warata a ti. I ye miŋ fo a ye a be wo le ke la. Niŋ a maŋ a ke, consequence le be tara laariŋ wo dulaa to. So ate be jee le pour ka receive. So ate la karoo la, a be receiving ke la, wo te baayi la. Bari ɲiŋ ne semboo warata a ti. A be ɲiŋ ne lamoyi noo la, ɲiŋ te lamoyi noo la ate la. So ite miŋ ye a loŋ ko i be jaŋ saayiŋ, ite la asylumo, ite le be laariŋ wo kono. Ite ɲanta ka solution ɲiniŋ wo kuwo ye. I ka a tiɲaa musoo la kuwo kamma. Woto i ka a tiɲaa droit kuwafoo kamma. Woto i ka a tiɲaa school taabaliyaa kamma. Woto i ka a tiɲaa dookuubaliyaa kamma. Woto i ka a tiɲaa muŋ na? False story. Ŋa moolu minnu maakoyi story la, asylum la interview la, a siyaata. N si a fo, ala, n si a fo niŋ n be a fo la, moo jelu, nte le keta sababoo ti kayitoo soto, maybe six or seven. Bari a meeta six or seven. I ka i la story naa, ntolu, n be moolu le kono minnu ye a loŋ ko ntolu maŋ interview ke. Nte maŋ interview ke. Nte la asylum, nte maŋ interview ke. Ntolu be family side le. Nte maŋ interview ke. Nte ŋa n buloo le laa rek, ntolu be family side le. Bari n taata le fo interview dulaa, miŋ ka interview ke, i ka a fo a ye le keemoo. Moo baŋ, miŋ ka translation ke, i ka a fo a ye le keemoo. Nte la meerindiŋolu, wolu be dookuwo la jee. Bari miŋ ɲanta fo la interview dulaa, nte ka a loŋ. Miŋ maŋ ɲaŋ na fo la, n ka a loŋ. Because n ka a kisikisi le, niŋ i ye a fo n ye. N ka naa naŋ ne, ŋa a fo moolu ye deportation ka naa ɲiŋ waati kaari to, ɲiŋ kari kaari. Niŋ moolu ko, interview la story, i ɲanta ka a fo santo le, bari komi n jaŋ mu tubaabu doolu ti, i buka kuwo doolu fo santo. Moolu ka n na nomba taa le, i ɲanta nte kumandi la interview la. Bari ɲiŋ ne mu n na story ti, n ka a fo ko kuŋ kiliŋ buka story dadaa. Moo doo, i ko Mandinkoolu ko miŋ meeta siloo taamoo la, wo le ka a loŋ takoo be daamiŋ. Ite bi taa i faŋ samba la interview la. Ite taa moo ɲininkaa la, minnu ye i saaba, minnu ye jee loo, ite nene maŋ futa wo to. A be komi niŋ i be Agadez, ite nene maŋ taa Libya. A ɲanta desert o cross la. Moto tiyolu ka a fo ko, checkpoint o be konoto jee le saba. Ali be i la kodoolu dii la ne, niŋ n futata, a maŋ jari alitolu ye jii, nte be checkpoint o ɲiŋ joo la le. Wolu ka alitolu drive le, ye ali juru mayi toŋ naŋ, checkpoint maŋ tara sila kaŋ, because i nene maŋ tambi jee. So miŋ meeta siloo taamoo la, wo le ka a loŋ takoo be daamiŋ. Ite mu asylum seeker le ti. Moolu kumandi, i ye a fo ko n lafita ɲiŋ ne fo la story to. Ali ye a tayi. Kuwo doo bi jee a maŋ ɲaŋ na fo la. Niŋ ite la jikoo to, niŋ i ye a fo rek, i be kayitoo soto la le. Woto i lafita exam o pass la, i te a pass la. Kuwo doo bi jee a maŋ ɲaŋ na fo la. Ite ka a miira a ɲiiɲaata le, niŋ i ye wo fo i be i reject la le. Anduŋ German interview, 3 hours niŋ i ye wo sii jikoo te jee, 4 hours niŋ i ye a sii jikoo te, 5 hours, 6 hours. A maŋ ke komi niŋ i taata interview dulaa raŋo lemu de. I ye naa 30 minutes, i ye tambi ne 1 hour ke, i ye ite bondi jee. Wo nteŋ, German i ka sii le break saba, ali ka wo le faŋo taa break saba. I ka story juruma le. Story niŋ a sutiyaata, i ka i reject le. I ye a kala kala i ka i reject le. I ka i interview le 5 good hours, i te daa tu boŋ na. Anduŋ daa niŋ a meeta boŋ na, a ka kumoo fo le miŋ mu faniyaa ti, woto a ye kumoo fo miŋ mu fataroo ti, miŋ bi naa labaŋ na ka a siti. I ye i faŋ kalabi kalabi, i ka i siti wo le la. Ite daa meeta faji la. I ka i muta le tap. So German interview maŋ easy, i ka sii le fo i juwo ka i dimi. I ka break taa le siiɲaa saba, niŋ a dooyaata faŋ, niŋ a be siyaa la faŋ, a ka taa le fo naani to luulu. 5 good hours. Ite be diyaamu, i ko daa ye faji 5 good hours. Ite be wo interview faŋ, Ala si i maakoyi noo le, i ye story sutumaa fo. Bari a depend i ka taa muŋ ne fo jee. Ite ye feŋ feŋ fo, moo doo le ye wo fo. Keme kemoolu le ye wo fo. So ite ka taa le rek with someone's story. Woto similar to someone. Bari kuu wo kuu i ye a fo, moo le ye a fo. Ite bi taa le wo interview la jee, ite maŋ moolu call ka i ye idea dii le ka taa wo ɲaama i ka i reject. Wo le ɲiŋ dulduŋolu be siyaandi, moolu ka taa i ka faniyaa le fo. Niŋ i ye i reject, i maŋ beteyaa. I ye faniyaa le fo, my brother, i ye i reject, i ko i maŋ beteyaa. Taa i ye moolu ɲininkaa, i ye i maakoyi story la. I ye i la story bee tayi, i ye a bee janjaŋ, i ye kuwolu bee tadaa kuu ke. Bari a be looriŋ ɲiŋ dulaa to, niŋ moolu be diyaamu la to, ali kana a fo moolu ye ko, haa, i ye a loŋ sambali ɲolu, wolu buka kuma diimaa fo Gambiyanoolu la kuwo to. N ko, nte maŋ hate soto Gambiyanoo ye de. Gambiyanoo daajikoo, a la beteyaa m be a fo la le, a la kuriyaa m be a fo la le. I ye Gambiyanoo daajikoo fo daa wo daa, betemaa, a la kuriyaa be jee le. Wo fanaŋ fo. Bari niŋ i ye a la daajika kendoo fo, i ye i koo dii, kuriyaa kana finti. I be kuriyaa le foloo kanatee la. Solution o te dadaa noo la Gambiyanoolu programme o to, niŋ i maŋ a la negative foloo fo. I buloo laka laka a la negative ye. Wo koolaa le naata solution o fo. Woto i niŋ a ye kele negative le, niŋ ali pareeta le, ali ye solution o fo. Kuwo doo bi jee, i maŋ ɲaŋ na wolu fo la ɲiŋ internet o kono santo jaŋ. I ka taa duuma le, i ye wo fo moolu ye jee. Interview strategy le be a la. Story doo sutiyaata, a beteyaata baake. Doo jamfata, a beteyaata. Doo jamfata, a maŋ beteyaa. Doo sutiyaata, a maŋ beteyaa. Bari a depend i ka taa muŋ ne fo. Hani kabi ite si laa i la story la ɲaa wo ɲaa, moolu kumandi, i ye idea lu jiibee. Tumandoo ite be jikiriŋ miŋ na wo nteŋ. Niŋ i ye doo taa kafu jee, a be beteyaa la le. Bari kuŋ keleŋ kenseŋo taa, m be wo fo la, boo doo bi jee, wo ye kosi le boyi, necktie bee duŋ, a kuŋolu santi, a bee dadaa kuu. A nene mee kosi nte ɲaatiliŋo la. A bi taa interview la, a ka a ke kosi le puru i ye a muta moo buuɲaariŋo ti. Puru wolu si a fo ko noo, bari i mu kentaloo ti, ite ɲanta kayitoo soto la noo. A ka a ke kosi le, ke necktie. A ye kuloolu bee sananti, a finta a ko bila. N ka taa, n ka a be duŋ kaŋ motoo kono, n be jolo la, a ka a fo ɲaa le ti. Boy, duwa n ɲe de. Ka i bee bula. N ko niŋ i futata German interview dulaa, i ye a start. Fo kayitoo faŋ ka jarijari i bulu. Bila ki jafaroo, wo faŋ i ka i test wo la. Niŋ i ye kayitoo dii i la, niŋ a be jarijari kaŋ, i ka a loŋ ko ite be faniyaa la. Because interview ka kandi le. Anduŋ miŋ ka i interview buka kayitoo dii i la. Wo be safeeroo dammaa le. Niŋ a pareeta, kayitoolu ka i bee pass courthouse le. Courthouse, moolu le fanaŋ bi jee. N si a fo, moo 15 ka tara siiriŋ taabulu baa kataŋo kaŋ ne. Courthouse, i be paper bee kiliŋ kiliŋ yelemandi la. I niŋ i la laptop olu. Ite ye daa wo daa fo interview kono doroŋ, niŋ bankoo le mu, woto dinkiraa le mu, Afrika kono, i ye a type, i ye a bee search, i ye a la history jiibee. I ye a bee kiliŋ kiliŋ yelemandi. Wo le saabu German na kayiti soto koleyaata. Ɲiŋ taabulu jaŋ baa kataŋo le bee ka sii le. Avocaalu ka tara jurumariŋ taabuloo to le, moo wo moo la fayiloo cika ka a yelemandi. Fo ite maŋ wo loŋ? Atelu ye a miira minnu ka ali interview, wolu le ka kayitoolu dii ali la, wolu buka kayitoolu dii ali la, wolu be safeeroo dammaa le la, wolu la dookuwo mu safeeroo le ti, aniŋ ɲininkaaroo. Ite ye feŋ feŋ fo, wo te ite against la wo la, a te ite soosoo la wo la. Hani i ka a ko m baamaa, nte wuluuta le janniŋ nte baamaa ka naa. Nte wuluuta le janniŋ, m baamaa faata le janniŋ nte ka wuluu. I te ite against la wo la. I be a fo la, ok, i baamaa faata le janniŋ ite ka wuluu, haa, i ye a safee, ok, good. Wolu la haajoo te pour ka ite deny. Ite ye a fo doroŋ, i ye a safee doroŋ. Wolu ka a pass le. I taa a bee print out i sii. Lawyer be jurumariŋ, 30, 40. Every room. Wolu la dookuwo mu wo le ti ka paper bee kiliŋ kiliŋ yelemandi, ka a bee kiliŋ kiliŋ kisikisi. I la dookuwo mu wo le ti. Ali be jee, ali be siiriŋ jee, ali ka caakaŋ jaamaŋ na sistemoo. Niŋ moo wo moo siita, i maŋ karaŋ, i ko ite barata karaŋ, i ko i ka taa waafiloo, i ka naa toolewo doolu moyi, i na ɲiŋ bandii salitewo doolu moyi, ka doomaa i naata kodi ɲinoo la. Taa i taa jaŋ tubaabudu, i ka dookuwo ke niŋ i kuŋolu la. Ali buka ŋunuŋunu kaŋolu moyi, na ɲiŋ doŋolu niŋ saliteeriŋolu daalu kono, i be siiriŋ i la ɲiŋ geeto jotaayolu to teŋ. Ali buka a moyi. Tubaabudu i ka bori kuŋolu la, tubaabudu i ka bori kuŋolu la, ndoke. Haa, taa kodoo ɲiniŋ doomaa jante yaati time le ka taa. Ŋa ɲoo motivate wo la, fo ŋa ɲoo buloo tiɲaa jaŋ. Ŋa ɲoo motivate wo la, ŋa ɲoo tiɲaa jaŋ. Ka naa dindiŋo ka bo naŋ Italy, France, Portugal ɲolu. A ka naa naŋ Germany. Ite maŋ a fo wo dindiŋo ye ko taa school. I maŋ a tandi wo dindiŋo la taa dookuwo la. I ka a fo dindiŋo ye ko ŋa naa business o la, i ka bagaasoolu dii dindiŋo la, i ka a fo dindiŋo ye ko ŋa taa waafiroo la. I buka dindiŋo motivate a ye taa school. Ntolu la ɲiŋ yuutindiŋolu minnu ka naa, i ka maalaŋ keebaalu tara jee, maalaŋ keebaalu ka dindiŋolu bula i ka taa waafiroolu ke. Be pare a ko niŋ i ye i muta, i kana ate too fo. Moo jamaa baa be prisonoo kono, maalaŋ keebaalu le ye i soroŋ. Moo jamaa baa be prisonoo kono, maalaŋ keebaalu le ka bagaasoolu dii le ka a fo ŋa naa business o la, i maŋ a fo dindiŋo taa karaŋo la, taa dookuwo la. Wo le be ɲiŋ diyaamu, niŋ i ko i be ɲiŋ fo la, i ka a fo i be i yabu la. Ɲiŋ ne ɲanta fucking fo la internet. Ɲiŋ ne be jaŋ, ŋa ɲoo buloo tiɲaa jaŋ, ŋa ɲoo kenkeŋ ɲiŋ kuu fuurinkelu la jaŋ. Moo jamaa baa soronta, jamaa baa dipoota, wandi buloolu le ye i deport. Ite maŋ a fo dindiŋo ye ko a ye taa karaŋo ke, i ka a fo a ye ko ŋa naa waafiroo la. Ali ko n kana wo fo internet. Ali ka wo ke duuma ka Gambianolu tookuyaa ka sistemoo corrupt. Gambianolu buka good credit soto noo sistemoo kono. Every nationality ye a je ɲiŋ German sistemoo kono, Gambianolu la crime rate ka siyaa le. Gambianolu la crime rate ka detect naŋ. Ko ntolu le kuŋo jaata. Fo ntolu dammaa le be ɲiŋ bankoo kaŋ? Maalaŋ keebaalu bi jee, i dindiŋolu muta, i convince ka i samba waafiroo la dulaa to, dindiŋ jamaa deportta. I ko n kana ɲaama waafi kumoo niŋ drogue waafi kumoo aniŋ kunjaa kuwolu, i ko n kana wo fo. Bari ŋa Adama Barrow kelendi. Wo be ke la noo ɲaadi, fo atolu ɲaamaata le. Solutionoo be diyaamu noo ɲaadi le, negative buka diyaamu. Moolu bi jee i be moolu tookuyaa la, i be Gambia tookuyaa la jaŋ, i ko n kana wo fo, bari ŋa a bee kupi, n maŋ taa wo ke la, n baŋ fata kesa wulenke. N maŋ taa ke la. Ali moolu dahandi wayi. Ali taa le taa n kacaa daa wo daa, I don't care. Kunoo miŋ wuluuta marsee kono, coocoo buka a deyindi noo. Ntolu coocoo le mu ntolu la aadoo ti. So ka taa ka sii ka talk shit about me, I don't care. Ali ŋa n daajikoo le fucking faliŋ. Adama Barrow faŋo koŋo faŋ waatoo doolu i ka a kaaɲandi le man. Everything Adama, everything Adama. Niŋ any day n ɲapita Adama la government kaŋ, ali buloo kosi. Bari niŋ kuwo doo fintita n daajikoo to, deportationoo be ke kaŋ, niŋ n ko ko ntolu le mu, i ko haa, ali moolu dahandi, Adama Barrow maŋ beteyaa, Adama Barrow te beteyaa la noo ɲaadi? Fo ite ye a miira Adama Barrow niŋ i ye a korosi a diinoo niŋ a sawoo kaŋ seendi, wo be diyaa la a ye le? Because the more a ka n tu jaŋ, is the more n na wuluulaalu be kontaŋ na, the more n be ate fanaŋ credit la. Ŋa a miira Yaya Jammeh ko i kana n seendi. Yaya Jammeh na kuwo fo jaŋ. Bari Yaya Jammeh maŋ tara mansayaa la ɲaa wo ɲaa, n ka buloo kosi a ye le, n ka a fo a ye mansa kende. Fo ite ko Adama Barrow diinoo niŋ a sawoo, a maŋ lafi ntolu fanaŋ ŋa stay jaŋ pour ŋa buloo kosi a ye, ko n ka buloo kosi Yaya Jammeh ɲaameŋ. A fanaŋ lafita wo le la. Bari komi ɲiŋ mansakundaa le semboo warata ntolu la ɲiŋ mansakundaa ti. So miŋ diyaata i be wo le ke la, niŋ i balanta a be taa ke la consequence le ti. So Adama bi jee receive-roo le kamma. Bari jaŋ fanaŋ mu muŋ ne ti, tiɲaaroo le be n fee jaŋ. I daajikoo ye i la asalumoo bee corrupt. I daajikoo ye i la asalumoo lanfunti. I daajikoo ye a tinna i maŋ i horoma ɲiŋ sistemoo kono. Woto i ye kuma le fo miŋ ye a loŋ ko i maŋ i la story taa. I ko i ye lawyer taa, i maŋ soŋ ka lawyer taa. Woto i ye lawyer taa, i be lanfuriŋ lawyer la karoo la. Woto i ko i la kayitoo naati, i maŋ soŋ ka i la kayitoo naati. I ye i bula jee wo ɲaama. I meeta, i meeta, i ye a je komi ko ite mu moo miŋ ti, i maŋ lafi ka i la kayitoo naati. I bala firintoo ɲapita i kaŋ, i ye i seendi because i ko i ye miŋ naati i maŋ soŋ, illégalement a be siiriŋ jaŋ. Yoo, ali ŋa ɲiŋ kuwo le kacaa. Ali kana ali ka loo jaŋ, ali ko ŋa kuma fo miŋ be diyaa la n tuloo ye. Wo be ke la noo, i maŋ kuu ke miŋ be diyaa la tuloo ye. Woto miŋ be diyaa la sondomoo ye, i ko moolu ŋa n daa taa ŋa wo kuu kaari ɲiiɲandi moolu ye. Wo be ke la noo ɲaadi le? Ali ŋa n daajikoo faliŋ. I mu Gambianoo ti, n mu Gambianoo ti, n be sistemoo kono. Muŋ na i maŋ nte deport, i maŋ ite deport, i ye kaari deport, a ye muŋ ne ke? A ye muŋ ne ke? Hani i wuluubaa faŋo miŋ ye i wuluu, a buka i loŋ noo niŋ daajikoo bee la. I niŋ daajikoo doo be faa la, ali taa kaburoo kono, i wuluubaa te i loŋ noo wo la. Because niŋ a ye i loŋ wo la, a be a fo la ko n diŋolu ye i faliŋ lopitaanoo le to kabiriŋ ŋa a wuluu. Bari ɲiŋ te nte diŋo ti. Haketu muŋ kulloo doo be i bala, i te soŋ na i wuluudaa ye wo loŋ. Anduŋ i ka daajikoo doo soto i bala, niŋ i wuluubaa ye wo loŋ, a be a fo la ɲiŋ te n diŋo ti. Because nte te kaafiroo wuluu la, miŋ be kotendiŋ. Wuluubaa maŋ a diŋo loŋ noo 100%. Ite la friendoo be laariŋ a la asalumoo kono, i be a deport kaŋ, ite ko ite ka balafaa wo ye le. Wo ye muŋ ne ke? Ite maŋ a loŋ a ye miŋ ke. Woto i maŋ a loŋ a ye muŋ ke, a la siifaa le ke. Ali ka naa, ali ka loo jaŋ, ali ka a fo ŋa ɲoo dadaa jaŋ. Niŋ dadaa kuwo naata, somebody be wuli la a ye dadaaroo ke. Bari niŋ tiɲaari kuwo fanaŋ be keriŋ, m be a fo la le. I don't care. I don't care. I don't give a shit whoever will gonna talk shit about me. I don't care. Moo buka m bula jiboo kono de. M buka wo ke. M be daŋ na wo le. Ala baraka baake.